Hello guys, hello people, welcome back to my YouTube channel. My people, this one don pass me o, nothing we no go see for our obodo Nigeria. This one na brother and sister, no be only brother and sister, twins for that matter, fall in love with each other. My people, I no lie una o, I don first see this news before. I don see this news like 2 days o. E hard me to believe o. Person wey dey send am coffee, abeg, no vex say I doubt you. The thing hard me to believe. When I come see am again, today again, when somebody send am come again, say, "Where you dey? You no dey hear wetin dey happen?" Na there I come see the video again, come dey see comment, come see wetin dey happen. Say the kind message wey two brothers, brothers and sister, this boy and this girl, they be twins. Dem dey fall in love with each other, dey send love message for each other. This one wey we dey talk so, dem say two of them don go a long way together, say dem no fit leave each other. Even their own parents don disown them, my people. Their parents don disown them. Say their parents go soon come for social media. They dey in love with each other. They dey follow each other. They no fit leave each other. Say they don go. They have been, in fact, this matter pass me, my people. No be say I dey judge or anything, but the thing dey surprise me because me personally, I never see this kind one before. You know say they always dey talk and say brother dey friend each other. This one na twins. They say they dey in love with each other. If you see the message wey the girl dey send to the boy, love message, letter wey dey send to the boy, you go see the one wey the boy dey send to the girl, the same thing. Hey, my people, they say wonder shall never end o. Wetin you never see, you never waka reach there. In fact, this one, my people, pass me. Abeg, I wan leave una make una watch this video by una sef. Make una tell me wetin una think. But before you go, if you never subscribe for my YouTube, I beg you, make you press that button wey e say subscribe. And if you don subscribe already, I say thank you. God go bless una well, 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 well for me. Abeg, make una no forget to dey press the like button and the notification button. Anytime when I put any program, you dey among the first people wey come see my program. Abeg, make una dey share my video, make the video for dey go round, make people for dey know wetin dey happen. Anytime wey I see any news wey be say, you know, e dey very important, make una come this YouTube channel, come watch am, because na here we dey carry latest and ogbonge news. I go leave una, make una tell me wetin una think about these twins, brother and sister twins, this girl and this boy, wey dey fall in love with each other. This one, personally, e pass me. Make una tell me wetin una think for this video for the comment section. I go leave una, make una be the judge. I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. Bye. 'Cause anytime I call e dey, when I want e dey. Anytime I call e dey, when I want e dey. Now wetin I do you wey you just dey bless me? Bless me, oh. Now wetin I give you wey you just dey surprise me? Oh, no, no. Aga m eburu hallelujah buru. Bara e, nara ekele jiri bịa. Oh, no, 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 no. Looking at me, what do you see? All the blessings that be falling on me, I be counting my